Ni aku nok cerito ke mu. Ha? Dulu tau. Maso dulu aku takdok YouTube lagi. Sekare ni baru ado YouTube. Aku nok tahu mace mano YouTube ni buleh merangsang pemikire seseore tu lah. Jadi aku nok cakap aku hari ni aku doh takdok bendo doh nok buat doh sebenarnyo. Jadi aku nok test YouTube ni lah, nok test dio punyo apo, nok test dio punyo fasa pemikire dio. Mace mano buleh dok dio jadi ore ataupun jadi robot, nok tanyo dio lah. Ha, jadi aku nok isap rokok ni, aku nok tema mu jak isap rokok jak. Oh, jadi nok kabo ke mu lah. Sebenarnyo aku ado nok kabo ke mu, nok kabo bendo ke mu ke ni. Ado bendo aku nok kabo ke mu hari ni lah. Ha, nok kabo. Aku doh buko aircon, aku buko aircon luar. Jadi hari ni nok kabo, aku tok buat konten bendo-bendo lah. Aku cumo cakap mace ore normal lah, ore normal cakap tu lah. Ha, tok cakap mace ore gilo ke, tok cakap lah. Jadi aku nok buat video lamo tok leh doh. Takut lagi kan keno video aku keno ban kan, keno ban susoh pulok. Ha, jadi aku sudahi sini dah, sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.